Шупашкарта «Театральное Приволжье» фестивалӗн регионти тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Шкул ачисемпе студентсен пултарулӑх ушкӑнӗсен конкурсне пӗлтӗр пуҫарнӑ. Унта хутшӑнас кӑмӑллисен шучӗ ӳссех пырать. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне пула кӑҫал конкурс инҫет мелӗпе иртнӗ. Чи лайӑх спектакльсене Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗн сцени ҫинче кӑтартрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе сюжетра паллаштаратпӑр. Конкурсӑн пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫи студентсен «Абрикосовый сад» театрӗ кӑҫал та пысӑк ҫитӗнӳпе палӑрчӗ. Регионти тапхӑрӑн пӗтӗмлетӗвӗпе чи лайӑххи пулчӗ. Ҫамрӑк артистсем Герберт Уэллсӑн «Страна слепых» хайлавне тӗпе хурса инсценировка лартнӑ. Кӗнекери пулӑмсене хӑйсен шухӑшӗсемпе пуянлатнӑ. Ҫапла сюжет кӑсӑклӑрах пулнӑ. Пурнӑҫ пӗлтерӗшӗ, кашни ҫыннӑн тӗнчери вырӑнӗ пирки тата яваплӑх туйӑмӗ ҫинчен сӑмах пырать унта. «Абрикосовый сад» театр харӑсах темиҫе номинацире ҫӗнтерчӗ. Чи лайӑх спектакль, режиссер ӗҫӗ тата чи лайӑх актерсем. Хӗрсемпе каччӑсем палӑртнӑ тӑрӑх сӑнарсене калӑплама ҫӑмӑл пулман. Тӑтӑшах репетицисенче ӑсталӑха туптани самай пулӑшнӑ. Эпӗ вылякан Медина сӑнарӗ мана питӗ ҫывӑх. Ҫапах та ӑна выляма мана ҫӑмӑл пулмарӗ. Унӑн питӗ йывӑр характер, вӑл питӗ айван, ҫына курсах юратса пӑрахма пултарать. Спектакль режиссерӗн Антон Савельевӑн сӑмахӗпе хайлавра ҫӗклекен ыйтусем вылякансене ҫывӑх. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене ӗҫлеме питӗ кӑсӑклӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр сцена ӳнерӗн фестивалӗнче ҫӗнсе илнӗ грант ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Укҫапа артистсем костюмсем туяннӑ, кӑсӑклӑ декорацисем хатӗрленӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗсем лартнӑ «Следствие вели» спектакль тивӗҫрӗ. Спектакльте эпӗ тӗп сӑнара калӑплатӑп. Полици ертӳҫин пулӑшаканӗ Борзова сӑнарӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ характерлӑ хӗрарӑм. Хӑйӗн ӗҫӗнче вӑл кашни вак-тӗвеке тимлӗх уйӑрмаллине палӑртать. Вӗсем ӗҫре те, пурнӑҫра та питӗ пӗлтерӗшлӗ пулма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑна вара никама та паман. Тӳресен сӑмахӗпе аграри университетӗнче вӗренекенсен тепӗр ӗҫӗ ыттисенчен самай начартарах. Ҫӗнтерӳҫӗсем халӗ республика чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи конкурсра хӳтӗлӗҫ. «Театральное Приволжье» фестивалӗн тӗп тӗллевӗ шкул ачисемпе студентсене сцена ӳнерне явӑҫтарасси, пултаруллӑ ҫамрӑксене аталанма тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Кӑҫал та питӗ анлӑ ҫак фестиваль репертуарӗ тес пулать ӗнтӗ. Нумай-нумай регионсенче хутшӑнаҫҫӗ ача-пӑча спектакльсемпе, пластический спектакльсемпе, студентсен спектакльсемпе. Эпир вӗсене тӗрлӗ енлӗ хаклама тӑрӑшатпӑр. Унта сцена мӗнле илемлетни те, декораци те, мӗнле сцена ҫинчен калаҫни те, зала мӗнле ҫитерни, сӑмах артистсем сӑмаххисене хӑйсене музыкальное оформление пӗр вырӑсла ӑна та пӗтӗм енле профессионал театрсене мӗнле пӑхса хаклатпӑр, вӗсене те ҫавӑн пекех пӑхса хаклатпӑр. Фестиваль питӗ ӑнӑҫлӑ лайӑх иртессе шанса тӑратпӑр, мӗншӗн тесен вӑл пӗлтӗр питӗ лайӑх иртрӗ. Ҫамрӑк актерсен, сценаристсемпе режиссерсен ӗҫне сумлӑ тӳресем кӑна мар, куракансем те сасӑласа хакланӑ. Раҫҫейри конкурс ҫӗнтерӳҫисем ҫитес ҫул пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Пӗтӗмлетӳ каҫӗ тӗнчере театр кунӗнче Ижевск хулинче иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Храмкина, Алексей Зотиков.